Ҫак кунсенче Шупашкар ҫывӑхӗнче Атӑлта гидроциклсен тата пӗчӗк виҫеллӗ кимӗсен инспекторӗсем ӑмӑртаҫҫӗ. 14 регионран килнӗ ушкӑнсем иккӗмӗш кун мала тухассишӗн тупӑшаҫҫӗ. Виҫӗ куна тӑсӑлакан ӑмӑртӑва кӑҫал Чӑваш Ен йышӑнчӗ. Пӗрремӗш кунхине вӗсен парта хушшинче теори ыйтӑвӗсене хуравламалла пулнӑ. Малалла кимӗпе пысӑк хӑвӑртлӑхпа 5 ҫухрӑма парӑнтармалла. Пӗлтӗр ҫак ӑмӑртура Тутарстан ушкӑнӗ пӗрремӗш вырӑна тухнӑ. Вӗсем кӑҫал та кунта ҫӗнтерес тӗллевпе килнӗ. Ҫавӑнпа та тупӑшӑва хутшӑнакансен йышне улӑштарман. Кашни тапхӑрта мала тухакансем пур. Анчах тӳресем вӗсене уйрӑмшарӑн палӑртма васкамаҫҫӗ. Ҫӗнтерӳҫӗ юлашки самантра ҫеҫ паллӑ пулӗ. Инспекторсем тӗплӗ хатӗрленнӗ. Катерпа, гидроциклпа ҫӳреме чӑн-чӑн ӑста пулмалла. Хӑвӑртлӑх ҫеҫ ҫителӗксӗр, шыв ҫинчи йӗркене пӑхӑнмалла. Ҫӗнтерӳҫӗсене 5 тапхӑр тӑрӑх палӑртӗҫ. Мала тухакан Раҫҫейри ӑмӑртура Атӑлҫи чысне хӳтӗлӗ. Регина Кубайкина, Дарина Игнатьева, Андрей Шоклев, Республика.